Znaš kako kaže, kad ti se majka obraduje, onda brže se pali vatra. Pa ti si već spremio i potpalu. Sve, čovječe. I sve po kockici. Sve. Samo da gori. Ali ako Danko napravi požar, jebaj ga onda. Izgore ruku. To je to. Si izgore ruku. I hoće li to? Hoće. Ajde, pa to, nek se srećom. Hvala. Nismo vrpcovno presekli, ja. Eto, ovako se loži domaćinska vatra, bravo majstore. Ide ti od ruke svaka ti čas. Samo da zaliješ još. Svaka čast.